Woi. Mulih. Apa? Cang bejoh ti majalan ija lokasi cengkéhé, Pak? Nih, sini, sini, Ija. Nih, bo, jani mai. Oh, nriki. Oh, cengkéh ané reges-reges nika. Nih, ané di mukané bedik, ané di tuanan luung, Pak. Ané di tuanan. Oh, nggih, nggih, nggih. Nih, nak bedik nih. Oh, nggih, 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 nggih. Nih, ini, nih, Pak. Oh, nggih, nggih. Nih, nak kena kotak lah, deh. Wah. Aduh, mudi. Masih angker. Ada lelembut yang ini. Nih, Pak, coba Bapak ini takonin Amang Ujang itu. Nyén nawang, ia nawang bin ada areal ané lakar pajeg-pajegan cengkéh. Coba kan ya, nak coba takonang tuh. Swastiastu, Pak. Niki kadang tiang lukin cengkéhné kalér orang mapajegan niki ni. Mesti ketong ada tukang pajeg niki. Nggih, tiang. Sanja main ke, Pak. Ih, ih, ih. Pak. Adi, kéngkén maksudnya ih itu, Pak? Ya, nak, saya udah step-stepan ini sih. Oh, nggih, nggih. Nih, nih, ya, Pak, durung mangga kan, iraga fokusin lukin cengkéh ya. Nggih, nggih, nggih. Nih. Ih, kalau tumbal kedua ini. Ih. Apa? Adi reges-reges kini cengkéh, Pak. Nih, deh, nah, bedik entu kan ceripian, Pak. Anak ané apun tuh, apikul pesudo, Pak. Nih tuh. Ini gede itu. Oh. Apa? Nih, Ben. Nih, gitu. Cuman nih kini-kini ini nak di depan pokoknya kawan tampil ya, Pak. Kenapa Bapak dikakak-kekes gini, Pak? Asalnya tongos ini angker, Pak. Anak biasa. Tunggu sini kini. Bapak, anjing apa nih? Ade, busan kan ada banten tuh, tamas tuh. Aku tuh misi sari tuh. Asan ada misi melepit gadang, asan tiang tepuk tuh. Ah, ten Pak Jero, cang ingakin dah 2000 mantan misi. 2000 misi? Nggih. Ih, kéngkén aja nah. Jojoh kéné wong jalan jero sing jalanin no. Is. Nggih, ampurang Pak Jero nak ngaturang ngayah adané niki. Ya tulus ikhlas ngaturang ngayah. Asané bisa sudah jero kayak apa cuma utangnya bahasa ini. Seharinya belum cocok asané. Nah, jani mudah, jani misi 2000, saget ané ben mani, yang koleman lebihan yang bisa montor bangun yang sesarene. Tapi itu kan sing kena, Bang, nggih. Nggih. Nawang manin, rezeki buat Tuhan ngatur. Kena, Bang, sudah. Nah, Pak Jero udah baru sangat tangan. Yang bisa nih kau nih, di tong sangat. Nyanan selangin yang ada lelembut, ini setan, jin, yang raga bin, nepuk masalah. Lah, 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 lah. Nggih, nggih, nggih. Wih, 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 ujang nih. Dut, dut, main, dut, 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 main, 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 main. Ujang nih, ada ujang-ujangan nih, ada yang lain begini. Mang, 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 main, main. Ada apa nih? Ada yang acara kepung macan nih, di ini. Bih, bareng jadi kepung polisi lah ada nih, sing. Anak aja, main, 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 main. Main lu. Aduh. Aduh, apa ya, Duk? Ampura nggih, ampura, ampura nggih. Nggih, nggih. Niki adi cara perang-perangan niki nggih. Oh. Laib-laiban kene. Oh, Pak Jero, tiang nggih. Perang-perangan, tiang lari-larian, estafet nika, Pak Jero. Oh, cara jungkang-jungkung kadi lari estafet itu. Itu mulai lari estafet. Nggih, nggih. Jogja. Berat. Tiang telah menang bayi niki ajudan tiang Pak Jero. Tiang busan betatu tunduk dengan kapluk. Adi jog cara aja maju mana sana kene ya? Lari-lari nih kene-kene lari. Kadena ada kene apa ada, kadena ada gemidan apa tuh, kadena macan ada. Sing tiang kadena uber polisi pantes ke playback enten. Kija lah kerjane ini rencanane malu nih aja laduan. Ayo jog uling tuni tepuk asane serem asane uling kena uling joh. Cara maling gitu. Dan engken sebenarnya naruh tiang masih jajah kamu buang dari tiang nih engken nih. Jelasang, jelasang, Pak, jelasang. Dan tiang nak ngepung timpal tiangnya nak bener ya ragane melaib tiang milu aja melaib takut yang. Ada yang mana tinggalin Bedok itu ya melaib yang milu masih melaib takut. Lo kéné lo guminé kéné anak orang Kentung sih orang kéné kan agak serem gitu, Pak. Kéné, Pak Jero. Nggih. Busang kan tiang kemu nelokin acepané kan nelokin pajegan ragané bapaké nujuin. Ya pas tiang neked di kutu, adalah putih-putih maselapatan gitu. Tiang nak memang takut ya hal seperti itu, tiang lari men kénten-kénten nika. Nggih, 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 yén kénten niki ya masalah nika lelembut jin niki tiang ampun niki, sareng Pak Jero niki bagian ngejuk jin, lelembut napi niki mungkin. Oke. Dan masalahnya kan ten kénten. Nak bisa bendera kibat ditu jangan nika kain api itu jangan kan saru dari nang putih-putih gitu liu modelnya nika. Sebenarnya kéngkén sebenarnya di umah nika. Nggih, di umah nika. Asané masuk. Anak masuk asané nika coba Pak Jero. Nih, coba, coba, coba tes nika Pak Jero, coba. Coba nggih, nggih. Nggih, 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 makanya mriki, mriki, mriki. Nggih. Margin, margin. Ih, serem gitu pokoknya, Pak. Woi, mulih. Ada apa niki Pak Jero? Wénten napi niki Pak Jero? Wénten napi? Adi jok kesap bayun tiang niki. Niki ben lain niki kalau coklatnya mengkeb niki. Jelasang mangkin Pak Jero. Dong taka, Bu. Kayak ujan tuh kepelaiban sih. Au. Ini agak oke sing agak milu melaib. Kena aja ngoyong dini juga mau ke. Aduh. Nih. Eh, mai, mai, ujang laib-laiban itu, mai. Mai, sejah masalah nih, cil nih. Napi bisa nika Pak Jero? Ané lempag Pak Jero nika. Tiang kadang kéné kesiap masih bayuné melempagan, nak konang itu melempagan yang kéngkénang, tuh pelaibin. Bayuné soalnya be kenor-kenoran tuh, kesiap-kesiapan. Dah, ngora apa? Hei, lempag itu? Ané masalah putih tuh, tuh ané putih adi tuh pelaibin. Tuh pelaibin. Tuh pelaibin. Ku, ku, miki ku, miki. Ki. Napi wénten, napi wénten. Coba ketep-ketepin empat sisi nika nggih, pojok-pojoknya nggih. Oh, nika nggih. Nggih. Nggih, mangkin tiang uningang dumun niki. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Jero. Nggih. Masuk asané niki, masuk, masuk. Masuk, Bas, ya. Tiang masih acepan pang ini ada masukan gedé asané. Pokoknya terus kéné carané. Nggih, nggih, nggih. Nih, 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 nih. Ayo, ayo, kumpul, kumpul, main, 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 main. Mriki, mriki, nampekin Pak Jero, nampekin. Napi, napi, napi Pak Jero, napi, napi. Mang, ané lah ada nungusin dini ini kan makelo sing dini ya. Nggih, nggih. Anak mutang lah ada iya, Mang. Oh, kénten nika. Nggih. Udah nika mutang Pak Jero. Nah, sekitar 700-an. Oh, 700 nih. Gedé tuh. Juta, juta. Hah? Anak ini 7 juta. 7 juta, Mang. Boleh jurusan ngomong, ah. 7 jutaan utang sama ini. Adi liu, Pak. Adi liu, Pak. Men tiang kan ten uning tiang nak uliang kénén tiang ini ke. Napi adané ke? Aré tiang kéto kleteg bayun tiang itu. 7 jutaan kira-kira. 7 juta maluan, tiang be ada lah deh, Pak. Ten tawang tiang masalah tu tiang ten tawang deh. Pokoknya nak kéto piling tiang itu 7 jutaan nika. Nggih. Nah, sekitar nika lebih dik kurang dik ngénten. Nggih. Anu, kene wis ngadu karo kan. Kéngkénang carané. Itu bicara. Jadi gini carané. Kan carané. Jero ini lakar ngemargiang. Sing pas sing kepenuhan. Tahu sesangéné itu bayah sesangéné 7 juta. Nggih, nggih. Pak Jero ini terus kénten tiang. Cash iki to. Nggih, cash harus. Ini, Pak, anak ané ngelah tanah ini ten tiang nika, tiang nak mai kan majak cengkéh. Yén cocok nika tiang bayah, yén untuk masalah penawaran tu tiang ten nika. Ten, ten, ten puniki. Biasane. Puniki, Pak, pun puniki. Yang jani Komang mriki lakar majak gitu seumpama. Nggih, nggih. Jani naur sesangin anake mriki. Mayah sesangin 7 juta, bisa manyang 100 juta. Oh. Gitu, gitu. Ini orang Pak Jero gitu sing bayah tiang. Siap, ngesiap, ngesiap bang asan ini. Nggih. Orang ngesiap, terus ngesiap, ngesiap bang asan ini. Nggih. Apa sing mengganggu? Tolong nika, punduang nika ané duwé gumi dini. Sini tu ané orang Pak Jero. Kisidang nika, kisidang, kisidang nika. Oper nika, oper. Oper, oper, oper. Yang nyidang cangkling ya, Pak. Cangkling. Mana pan, nyidang kelincak-kelincak. Apa tendang mengganggu nika, pengalap tiangé. Kénten, kénten nika, Pak Jero. Puniki ya mangkin niki wénten Pak Jerone ané sadé tunasa, wénten kresek nika, pang belah pandangan nika. Ya kresek wé, Pak. Ngejuk nika. Oh, nggih, nggih, nggih. Kerjuk nika, kerjuk. Nggih, nggih. Kali, kali, nomor kali, kali. Yén karung kampil itu sing nyidang pang. Don dadi angon don, don biu dadi masih. Apa? Énggalan man. Apang lebihan nih. Niki, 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 niki. Oh, gitu. Niki, niki. Masalah ngajuk jin, ngajuk niki nak. Nah, aba, aba nuba nika, aba, aba. Ini menang, ini menang. Dé. Asané jelema dadua to sedeng gugu to, malah éndah carané ngorang 7 juta 700. Puniki, puniki, Pak Jero. Mungkin kan ragané ampun sanggup cara usan maan 7 juta, pun maan dobel berarti 8 juta 900. Kan ragané udah sanggup kan. Mungkin Sing tiang kan keneh tiang kedék benang aja bati dah sada tuang to. Nggih, nggih, mangkin kan ragané ngrereh bakti, mangkin ampun diki. Matiin, Pak Jero, matiin. Nggih, pokoknya ya berusaha jelék dikit jelék, masih ya luung-luung masih nggih. Pokoknya keneh gelai kan pasti. Nggih, nggih. Nggih, mangkin penting kan kéné tiang nggih, jalan dua nggih. Mangkin magiang, mangkin ciri yang manten ngajuk. Blog-blog model aja. Nah, lengah-lengah kan to. Nggih. Permisi, Pak. Pak Kampil. Iya. Napi wénten, Pak? Niki napi wénten niki? Pak Kampil. Wih, Pak Kampil. Niki yang magiang kresek. Duh. Eh, penasaran. Tepuka basang. Kéné masuk, masuk. Tapi pang tingalin ya, iya dong. Oh, sepupu banget jini jadi tinggal ngalih sari-sariné dén, 1 juta nih. Ya, kan ragané takon Pak Jero né takonin kénten. Sampun selesai nika Pak Jero, sampun selesai. Sampun, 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 sampun. Sampun, mriki, mriki. Tanah saya ngeleb, Ben. Dan majak tiang masa apa nyidang ngeleb-ngeleban gitu. Ngerti di sing ngeleb-ngeleban pokoknya aman. Pang saya rugi dan yang. Ah, aman. Yang buang man komisi. Pokoknya aman masalah tiang kok. Aman. Pak Jero, tidak. Iya. Ngalan ke pang tiang udah ngurus pisan 7 juta itu. Cek nika. Dija nika jin-jin nika Pak Jero. Niki, niki ampun pada niki. Niki ro, niki ro. Ampun wau, ampun niki sami tarika nika jak Pak Jero ni. Busan kan kempes ya jani to. Niki kan kembung saja. Niki. Kéné Pak Jero, yén tiang nika makta ten nika tiang modélé macaru nika ten. Ten, Pak, aman nika, aman, aman. Pak, Bapak makta niki. Niki harus Pak Jero ni mangkin ngemaliang mangkin. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih, suksema Pak Jero. Nggih, nggih. Tiang kar pamit dumun nggih, tiang. Nggih, nggih, nggih. Tugas manten nika. Nggih, ngetang ngurus pipis nggih. Nggih, nggih, nggih. Paénggal tiang mesti. Nggih, nggih. Pentingan. Alon, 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 alon. Ampunang melaib nggih. Ampun aman niki. Pak Jero cara niki ro. Aluh sajan niki ngalih pis niki. Aluh. Masalahnya tiang kan kéné, aluh sajan memang niki. Tiang cuma konén percaya dalam ada adu tuh kayak sajan itu. Ini tuyuh sajan bejak-bejuk ngelempak gini, ngelempak gitu. Mangkin sampun kénten, mangkin api puniki. Ada apa puniki bisa ngantuk, Bu Ragana bilang. Nah, mudah-mudahan paénggal urus di sini, nggih. Nggih, mriki mangkin maju, maju. Jadi, mangkin susul mangkin Ragana. Nggih, nggih. Oh, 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 Pak Jero, Pak Jero. Wau kan olih sesari 2000. Nggih. Mangkin ampun 93 juta boleh sesari ya. Kudu mudah kayak ini Pak Jero. Sing kena bahan hidup ini. Angkal ya. Dia harus suksema masih nggih. Sing karo. Ujang itu mah, ampun.